Ksolok no dame Na'i Jesus nian ba imi hotu telespetadores GMN TV no ouvintes Rádiu Nasionál FM 101.1 MHz. Ba imi hotu ha'u maun-alin, biin-feton doben sira hotu, timoroan sira hotu, iha rai Timor laran, no mós iha li'ur. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Haburas Vida Espirituál, ba epizódiu 691. Iha biban ida-ne'e ita hakarak selebra hamutuk, ka ita hakarak mós komemora hamutuk festa São Luís Gonzaga nia relijiozu no jezuíta. No tema ida ne'ebé mak ita hakarak hada'et ho selebrasaun São Luís Gonzaga nian mak ida-ne'e: serbí to'o mate, serbí no mate. Katak refere duni ba moris no mate São Luís Gonzaga nian. Maibé molok ita lee Evanjellu, no molok ita reflete hamutuk kona-ba Evanjellu ne'e, maibé ita rona uluk lai istória badak kona-ba sé mak São Luís Gonzaga ne'e. Dehan hanesan ne'e, São Luís Gonzaga moris iha 1568, besik ba Mantua, iha Lombardia, Itália. Hori ki'ik kedas, nia inan hanorin nia moris nu'udar ema sarani di'ak. Tanba ne'e, hori ki'ikoan kedas, nia iha ona aspirasaun ba vida relijioza. Nia husik tiha nia moris nu'udar liurai-oan, hodi bá tama Companhia de Jesus iha Roma. Durante nia estuda teolojia, nia hala'o mós knaar ba ema moras sira iha ospitál. Nia hetan moras ida hodi to'o mate iha tinan 1591. Maluk sira, ne'e mak istória badak kona-ba Santu Luís, São Luís Gonzaga, ne'ebé mak koñesidu hanesan santu ne'ebé mak joven, fó an tomak ba reinu lalehan nian. Tuirmai ita rona lai Evanjellu ne'ebé mak foti husi São João, husi São Mateus, haktuir hanesan ne'e. Iha tempu ne'ebá, ema farizeu sira rona dehan katak Jesus halo ema saduseu sira nonook tiha. Sira halibur hamutuk. Hafoin sira ida matenek ukun nian, husu hodi koko Jesus nune'e: Mestre, ukun-fuan ida ne'ebé mak boot liu? Jesus hatán ba nia: Ó sei hadomi Na'i, ó-nia Maromak, ho laran, ho neon tomak, ho hanoin hotu. Ukun-fuan ida seluk hanesan mós ida-ne'e: Ó sei hadomi ó maluk nu'udar ó an rasik. Ukun-fuan hotu ho profeta sira la'o hamutuk ho ukun-fuan rua ne'e. Maluk doben sira, Lia Maksoin, Kristu ami hahi'i ita. Maluk doben sira, iha festa São Luís Gonzaga nian ita kontempla, ka ita medita, ka ita reflete kona-ba serbí no mate, servisu no mate. Evanjellu ida ohin ko'alia mai ita hotu, ne'ebé mak atu fó hanoin fila fali mai ita kona-ba ukun-fuan Maromak nian ne'ebé ita reflete beibeik tiha ona, ka ita reflete fila-fila tiha ona. Ko'alia kona-ba ó sei hadomi Na'i, ó-nia Maromak, ho laran, ho neon tomak, ho hanoin hotu. Ukun-fuan ida seluk hanesan mós ida-ne'e: Ó sei hadomi ó maluk nu'udar ó an rasik. Ukun-fuan ida-ne'e sai tebes ukun-fuan ida ne'ebé mak prinsipál tebetebes ba São Luís Gonzaga. Nia rasik rona, nia rasik motivadu, nia rasik sente konvidadu husi ukun-fuan ne'e. To'o nia ida ne'ebé mak hanesan liurai nia oan, husik rikeza mundu ne'e nian, husik rikeza família nian, husik fama mundu ne'e nian, lori an tama ba Companhia de Jesus iha Roma, atu sai jezuíta ida, atu sai ema ida ne'ebé mak ho nia matenek tomak, ho nia esperiénsias moris família reál nian, ho ninia an ida ne'ebé mak joven, fó an ida-ne'e atu tulun nia maun-alin sira. Buat ida be dehan hadomi ó Na'i Maromak, Luís Gonzaga hadomi duni. Hadomi nia maun-alin sira, Luís Gonzaga hadomi duni. I ho nune'e, nia mate tanba domin ida-ne'e. Nia mate tanba nia serbí hela daudaun ema sira ne'ebé mak presiza nia tulun no ninia serbí ne'e. Entaun, maluk doben sira, grasa ida be ita mós bele husu iha moris ita-nian, iha loron ida ohin mak ne'e. Grasa ida atu ita serbí, serbí ho domin to'o mate, tanba ita hadomi ita-nia Na'i Maromak, tanba ita hadomi ita-nia maun-alin sira. Pontus tolu be ita hakarak reflete hamutuk iha festa São Luís Gonzaga nian mak ida-ne'e. Primeiru pontu, é pontu ida bolu naran korajen. Tanba saida? Luís Gonzaga ne'e uma pessoa corajosa. Nia iha korajen ida atu husik buat mundu ne'e nian, atu husik fama, atu husik ninia keterkenalan, atu husik buat sira be moris fó konfortabilidade iha ninia korte reál nian, iha ninia palásiu sira, atu husik ida-ne'e atu hatún an, atu buka Maromak nia vontade, liuhusi moris vida konsagrada iha orden Jezuíta sira-nian, iha Companhia de Jesus. Atu serví Na'i Maromak, hanesan Santu Inácio rasik husu iha prinsípiu de fundamentu, atu hana'i hahi'i Na'i Maromak ida be aas liu, atu serví Maromak ne'e, liuhusi salva klamar sira, i atu nune'e ita-nia klamar rasik hetan salvasaun. São Luís Gonzaga halo ida-ne'e duni. Nia uma pessoa corajosa. Husik buat mundu ne'e nian, i buka buat lalehan nian. Segundu pontu, nia uma pessoa entrega totál. Nia entrega nia an totalmente ba estudus, ba ninia moris hanesan Jezuíta ida, atu ilumina mós ema seluk. Ho ninia esperiénsia espirituál, ho ninia rikeza esperiénsia umana nian, ho ninia rikeza esperiénsia espirituál nian, nia hariku ema seluk. I nune'e nia mate ho realidade ida hanesan ne'e. Hariku ema seluk, serví ema seluk to'o mate. Serví ema seluk intelektualmente, serví ema seluk fizikamente ka materialmente, serví ema seluk espiritualmente. Ida-ne'e mak vida konkreta husi São Luís Gonzaga, entrega totál. Terseiru pontu be São Luís Gonzaga oferese, São Luís Gonzaga manifesta mak ida-ne'e, nia sai bulak, bulak no sentidu pozitivu nian, bulak espiritualmente, no bulak intelektualmente. Ne'e ohin ha'u mensiona tiha ona. Intelektualmente nia bulak, habulak nia an atu hatene kle'an liután kona-ba nia fé, hatene kle'an liután kona-ba ninia Jesus, ninia Maromak, hatene kle'an liután kona-ba nia domin ba igreja, hatene kle'an liután kona-ba istória Na'i Maromak ne'e nian. Maluk doben sira, iha ita-nia moris mak ida-ne'e, ita buka atu hatene istória kona-ba ita-nia Maromak ne'e, ida be enkarnadu iha pesoa Jesus. Ita buka atu hatene kona-ba istória igreja nian. Ita buka atu hatene kona-ba istória ita-nia rasik. São Luís Gonzaga hatene istória hirak ne'e. Tanba nia hatene, nia bulak tebes intelektualmente. Ho intelektualidade be mak nia iha, ho bulak ne'ebé mak nia iha ne'e, bulak ida intelektuál nian, nia hakarak oferese ninia esperiénsia intelektualidade nian ba ema seluk. Liuhusi nia serví. I ida fali mós nia iha bulak ida, bolu naran bulak espirituál nian. Katak saida, nia moris la'ós iha mundu ne'e de'it. Bulak espirituál nian katak nia bulak ida ne'ebé hanesan São Paulo, bulak ba Kristu. Wainhira Kristu iha ita-nia an ona, ita sai ema ida ne'ebé ema seluk haree ita hanesan bulak. Tanba saida mak ema ida riku tebetebes, ema ida matenek tebetebes, tuir loos nia bele sai mós liurai. Maibé nia lakohi, tuir loos nia bele sai governadór, tanba nia matenek, tuir loos nia bele sai doutór, profesór, nia bele sai ema ida ne'ebé mak estraordinária, tanba nia matenek tebetebes. Maibé tanba Kristu espiritualmente, nia bulak ba Kristu ida-ne'e, entaun nia husik buat mundu ne'e nian. Nia husik fama mundu ne'e nian, tanba bulak intelektualmente no bulak espiritualmente, nia tama Companhia de Jesus, atu halo buat ne'ebé mak kmanek no furak ho nia an ida ne'ebé mak Maromak bolu, tuir nia an nia katak nia hatene duni Maromak nia bolu ne'e, atu lori transformasaun ruma ba sosiedade. Atu lori transformasaun ruma ba ema sé-sé de'it mak nia serví. Atu lori mós transformasaun ruma ba igreja no ba mundu. Maluk doben sira, ita sira mós bele halo hela buat hirak ne'e, se wainhira ita sai pesoa korajoza, se wainhira ita sai pesoa ne'ebé mak hakarak duni entrega an totál ba Na'i Maromak. Husik ita-nia an atu Na'i Maromak uza, husik ita-nia an atu Na'i Maromak orienta, husik ita-nia an atu Na'i Maromak motiva, husik ita-nia an atu Na'i Maromak lori ba buat, ba fatin ne'ebé mak Na'i Maromak hakarak lori ita ba. São Luís Gonzaga mak ida-ne'e, nia entrega nia an totál ba Na'i Maromak nia vontade. Ho ninia bulak rua ne'e, ne'ebé mak ha'u medita, ha'u kontempla, ha'u fahe ba imi hotu. Bulak intelektualmente ba Maromak no ba ninia maun-alin sira, bulak espiritualmente ba Na'i Maromak i ba nia maun-alin sira. Entaun, grasa ne'e mak ita bele husu. Ema seluk bulak ba buat mundu nian, bulak ba buat mundana nian, bulak ba buat sasán mundu nian. Ita husu grasa atu ita labele bulak ba buat mundu nian, maibé ita bulak ba buat lalehan nian. Hanesan mós iha istória São Paulo nia moris. São Paulo uma pessoa que maluca, uma pessoa que bulak duni. The craziness be Paulo iha, no Luís Gonzaga iha, no santu barak-barak iha, bulak ne'ebé mak lori transformasaun. La'ós bulak ida be sakit mentál, hanesan ita hotu hatene be ba la klubar lae. Ba iha Timor, iha mós ema barak ke bulak ida be la klubar nian. Ita la'ós bulak ida la klubar nian. Ita bulak ida be lori transformasaun nian. Bulak ida be atu lori klamar barak besik liután ba Maromak. Bulak ida be servisu mate-an didi'ak. Se karik ita bele mós interpreta, kontestualiza, hanesan ita-nia amu barak ne'ebé mak bulak atu defende povu Timor. Ita-nia amu barak ne'ebé mak bulak atu ajuda ita-nia povu Timor. Ida mak ita-nia amu Maubere, Domingos Maubere be mate tiha ona ne'e. Ema ne'ebé mak fó an tomak-tomak atu serví povu no Na'i Maromak. ha'u dezeja ba imi hotu selebrasaun kmanek ida São Luís Gonzaga nian. Seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo.